Pamiarsa, Kabupaten Buleleng pinaka sinunggil kabupaten kota ring Bali sane nyarengang pemerintah desa antuk pemeringkatan penyedia informasi publik. Pendidikan puniki kamargiang olih pemerintah antuk nincapang keterbukaan informasi majeng krama. Parindikan punika kawedarang ring pamargin rapat evaluasi indik penyedia informasi publik ring galah sane lintang. Maka tetujonnyane antuk mastikayang pemerintah sida ngicenin layanan informasi majeng para krama manutin saking Undang-Undang Nomor 14 Warsa 2008 sane ngenenin indik keterbukaan informasi publik. Manutin kawentenan undang-undang inucap pinaka pamidabdab antuk ngamargiang tupoksi taler ngamedalang pengajuan informasi miwah laporan permohonan informasi bulanan pinaka piseleh majeng pemerintah ring pamarginipun. Ketua Komisi Informasi Bali Gede Agus Astapa nyobiahang, akeh petugas badan publik ring Buleleng sampun uning indik informasi pelayanan publik, yadiastun kantun wenten sane patut kabecikang malih. Pamargin evaluasi mangda rajeg kamargiang antuk nincapang ayahan majeng krama. Ada yang sudah memahami betul, bagus dan luar biasa. Kita sangat apresiasi terkait dengan keberadaan itu, bagaimana memang petugasnya sangat mengerti tentang pelayanan informasi publik. Yang berikutnya, ada ternyata memang benar-benar publik yang tidak mengerti. Padahal ini sudah lama sekali, kita sudah sering sosialisasi tapi tidak mengerti. Nah, sekarang mudah-mudahan dengan adanya ini mereka mengerti. Nah, sehingga kami yang Komisi Informasi yang memahami undang-undang itu sudah melaksanakan, memberikan pelayanan. Bagaimana dengan masyarakat yang biasa, yang tidak tahu undang-undang tapi dia tidak mendapatkan informasi, kan akan jadi konflik. Kaselehin wenten pitung desa ring Kabupaten Buleleng sane nyarengin indik pangupaya nincapang keterbukaan informasi publik, minakadi Desa Pejarakan, Desa Patemon, Desa Penyali, Desa Bondalem, Desa Munduk, Desa Sumberkima, miwah Desa Alasangker. Komang Yuda, Bali TV.